So imo bini bai ani chwng kainwini sister ni health kharap. To bo ama, ama ani kok khana di ba hoi. Khe kana. Sajan re, lag ja tu lag ja mere na. Sajan re, sajan re, lag ja tu. Hey everyone, welcome back to my channel. How are you all? Khulumkha jotono. Tabuk ang agoro phaijak. Ang but buchuloi omono rugo ani sister ni bak. To ani sister ni kisa health kharap wngjak. To bino kisa omono charok gano bo phungo mai bo chamanjaya. To omoni bagwi ang tabuk ang but buchuloi rui paikha almost done. To kuno mosla rwjiya iro, thokbo rwjiya, sudui som, tarpore mokhai dhoniya pata kisa khai rwjak. Ible toktui, gajor, sosa, tomato and mosor, tarpore thondoroi. O first ang ino lagano. To tabuk khai ang sosa rono o imo bini bai ani chwng kainwini bagbo iro ang rwjak. Bo pekhai mosor bisi rwglak, bo mosor chamya, ang se chamano, but ani sister isi mosor chamya. Bo toktui lai maybe bono guri khai rwglak. Ani sister no ang tabuk swngwi phaikha, nwng toktui omo guri khai di rwni, naki goda chani hi ordek rwdi guri khaiwi, tarpore aro ordek larwkdi. Tabuk ordek larwk kha bini bak, aro ordek iro guri khaiwi paikha. Oh, it looks so delicious. It's look perfect. Imono mix khai gano. Age bono tilai rwi gano. Pekhai ang ani no aste khai chugaloi chano. Bla ani sister bo phaikha. Bono phunukya bisi. Bo lachi. Kija. Imo ba tini rini sobai. Imo bo, imo ba ani sister ni bak. Se kipli khai di cha ta. Nwng ang manai chano tabuk. To ani sister chadok tabuk. Hi. Ang bo banai tokha, ang bo room bisingo ang bo chadok tabuk. Chani, chani de guys. Hello, khulumkha jotono. Welcome back to my channel. How you all? Kam kurung de, guys. Nok ang bo kamse, but ani sister ni ektu kisa health kharap wngjak. To bono lawi kisa chwng tension khaio. Ani sister bo mai gam khai chamya. Bini tolpet dayo infection wngjak. Ultrasound khai naimani doctor sao bini naki infection wngjak pho. To omoni bagwi bo mane chani nungni isuk ruchi kwrwi sajago, sing sajago. Mane kisa ready khai rwkha ble. Ani mama khai thujak. Bo klanto bisi wngwi ma thukha. Chani di guys, nrak. Chani di musukha. Ani mama bo bare khai room bisingo phai rokli tongphai kha ma. Yay! Hi, Mau. Kam kwrwng nwng? Tete bwsa. Chona, kam kwrwng nwng? Nekho, guys. Chen kan rwjak. Ani dada bono chen kan rwjak. Agio ba ani kilu rokno. Chini amin basa rokno dada chen pai kan rwgo. Ani family rok mungsa swk wngkhai. Ang je tension khai. Tabo ani sister ni health kharap. To bono lagoi mutri se thangya. Mama bai ang lai. Khai naitung. Ang khai ani papa khai naitung, ani mama khai gabing, gabing naitung. To chini ijang tao gabing bisi tongo, mane naitung gabing boloi sajago, mane khati naitung khai samya. Nwng tama khai? Ar gabing bai sakai, gabing kok bai sakai, nwng tama khlai? Omtwi hai ekta language kalai phle. Mai chakha doi. Omo khai naitung kok bai. Aro gabing kok bai sakai mai chakha de. Nini sobai le sobai chai pikha? Sikha? Toktui le? Thanai. Besi kharak. Tei satwi mama bo. Chwng kok satwi satwi. Chwng kok satwi satwi mama bo chetera mankha. Mama. Ang tang mama no sumchajak de. Ang mama no sumchajiya. Bwchini kok khanai se bachao tabok. Bachagra di ano nang. Nano sikabai hinjarwkmani. Bo kok saka nwng bai ang kok sati sati bo kok sasagoi. Ang se borok bo bacharo pho. Tungra di ba thwila nang tabok. Emon kulnang. Mayum cha maya twi khairana nang ma chami. Ang misa kok ekdom gam manjaya. Mane sotto sagoi samnio agai khaise gam. Mitha sagoi, mitha kam khaioi, chaya kam khaioi, jibono samni agai thai kwrwi. Sotto kokno sagoi nwng bipot khasa phapo, odayo nini somman tongno. Kintu mitha kok sagoi samni agai khai, omo jibono nini omo puron wngglak, nini ichha bo cha pawa bo puron wngglak, tarpore borok bai bo nwng osoman khaijaknai. ख्वाब जो देखा वो सच हो गया, तुम सा हसीं कोई। Ani phone kata lamani bo jumbo ya tani thani bo e jumbo ya e jumbo ya. Jao. Nwng arai khai tongkhai barai khai hamta. Tol pindai songkor mano. Obo ani phone bai thangma agi ano to thangma ya thangma nini khaimani niya. 3 hours later. দূরে থাকো, বেতর বলে আশাকনা। To guys, tabuk horoni moi songwi tongo, imo khai a dada tonai sagoni a ang bumung maya. Guys, ani amungwi paijak. Bukhai gangla baji khaina. Oh, thok gorom. Wngkha de wngkha. Ja. Niko mukhai athuk bai ganja. O ata, o ata, ani gangla baji mungnwi wngkha le. O abui, o abui, ani gangla baji mungnwi wngkha le, wngkha le, wngkha, wngkha, wngkha. Tol phaikha to, to ang mai mui songbai ani mwkhango kwlwngtwi kwlwngtwi ya imo, imo mwkhangni glow se glow, ani glowing wngkha mwkhang fresh fresh wngnai. Tani nini no, tani ni. Tabuk mai twi chai paikha ble. Mai twi chai pai tabuk chwng room bisingo phaijak, hambai jara jara chini video no nai tongdok. Parampa, bijubi, nache ki pagal stupid mai. Koile. Mama ni atai. Ah, le, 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 le. Ah, le, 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 le. Ama, ano buka. Takha. Mama tabuk lali lalungjak. Tani salai. Mama tabuk lali lalungjak. Tani salai. I am asked to you. Ang nono question khlai rwkha. Salai da sala nwng sa. Ani? Nwng sadi ba? Ha? Nwng sadi ba? Tani lali lalungjak. Ani phone mui lali lalungjak le. Ama. Ama wifi lagai se. Ama, ama ni kok khana di ba hoi. Khe kana nwng lagai khana pai khai ja. Ha, mane ani phone se. Ang tabuk kok kami samaliya nini sakama. Ani phone lagai tam bari khapli na ni. Ama ni kok khana di ba kisa. Oh. Oh. Kono di. नहीं। Ama, ani iro khosari achi. Tashi. Ama, ani dari achi khai no. Tani kya chi bo? Tani ni ro nini le kre le ani tani. Nai khai mini khai si ara ja. Dari kosol.